Kristu vdùng taq shúngshø̀ng we nvmvchv̀ng rìe. Dèní gø zv̀n dvtot Dvtan kàru 12 tot 13 ciq kèní 17 ciq taqò mvshǿl svng yv̀nglv́m íe. Dvtan kàru 12 tot 13 ciq yv́ng kèní 17 ciq taqò mvshǿl nø 1 ciq kèní 6 ciq taqò mvshǿl zv̀n dvtot í dv̀ng wae. Iwe 7 ciq kèní 12 ciq høq nø muqlàng dvzv́r vyà yv́ng kèní gvrayí dvjá yà ngà we muqlàng dvzv́r vgò zømshu Lucifer nvng ang mèpv́ng zv̀nná mì we muqlàng dvzv́r vsvng vpo yà ngì rì dang shø̀ nò lù ngí dvhwa nò we wà íe. Wervt nø dèní nø 13 ciq kèní 17 ciq taqò mvshǿl svng angdung yv̀nglv́m wàí. Wervt nø 13 ciq ngàí røng dakngòe. Bø̀rèn go nø rvgaq tø̀m svng dvjá bǿà we svng dǿmshì bǿì kvt lvngà shvdv̀ng gv́lshì bǿì we svmaré mè svng vrèlv́m yér bǿà wae. Mvshǿl yalùng svng pǿ nò we mvmé mvdò v̄le. Mvshǿl yalùng 13 ciq kèní 17 ciq taqò mvshǿl svng pǿ nò we màbung we vbì mvdò v̄le. Nvmlat mvdò nø Dvtan kàru taqò mvshǿl nø mvshǿl mvyvng taq bø̀n yà ngì lùng svng tvnúòe. Wakv́m mvdòí nø svmaré nø shvngø̀mré svng shvbū ngòe. Angcè lvngà shvdv̀ng gv̀l bǿà we svmaré mè svng vrèlv́m yér bǿà we bø̀rèn go nø shvngø̀mré svng vréshì yà ngì we Roma dànì rì svng wa we íe wa nø Roma dànì rì svng shvbū ngò we mvshv́l pvrá kà íe wa nø wedø pǿ nòe. Jø̀ngjǿng ni rvgaq tø̀m shvngø̀mré shvzǿng yà ngà ni kèní Roma dànì Nero koqkv́m wáshì yà ngì ni kèní AD 54 nǿng kèní Konstantin koqkv́m Kristu rvcv́ngcè wáshì ráì pè dànì wáshì ráì ni høq shvngø̀mré svng nø tvné 300 nǿng rvzē vrè yà ngà. Yalùng svng tvnúò we mvshv́l pvrá kà íe. Yalùng nø mvshǿl mvyvng taq vl dø bø̀n yà ngì lùng svng wàe wa pǿ nò we svra tiqmaq v̄le. Vrá vní mvdò wa mvdò nø svmaré nø shvngø̀mré svng shvbū ngò nø svmaré mè svng yérò we bø̀rèn go nø Yoda svng shvbū ngòe. Rvgaq tø̀m shvngø̀mré shvzǿng yà ngà dvgvp nø Yoda svng rìí shvngø̀mré svng Kristu shvngø̀mré svng Kristu rvcv́ngcèrì svng mvtø̀ shí vrè yà ngà. Tvrà nø dvzv́r kàru taq vrū yà ngà. Dø tiqdvchá bø̀n yà ngì lùng kaq wàe. Dvzv́rrì svng gø wedø vrèò nø téte nø Stephan svng lúngí wámò nø shvt bǿà yv́ng kèní pà ngò nø shvngø̀mré svng mvtø̀ shí vrè yà ngà. Yalùng svng tvnúò we mvshǿl íe. Wervt nø Yoda svng rìí shvngø̀mré svng vrèò lùng nø wedø vlē yà ngì wervt nø mvshǿl yalùng nø vlē yà ngì we mvshǿl íe wa pǿ nò we vsvng tiqmaq v̄le. Vrá mvshǿl yaciq lá svng pǿ nò we vshø̀m mvdò wa mvdò í nø yalùng nø lv̀ngdǿm nìlá taq dvshà mvhøt vtvng 7 nǿng vdùng taq bø̀nlv́m lùng svng wàe wa pǿ nò. Svmaré mè nø shvngø̀mré svng gø Israel dvcìcèrì svng shvbū ngòe. Dvshà mvhøt vtvng 7 nǿng lá vdùng taq nø Kristu svng poshú bong lung weí Yoda vsvngrì kaq svng gvzá vrè lú ngòe. Wedvgvp nø Yoda vsvngrì vshø̀m wál kèní vní wál svng shvt lú ngòe. Wedvgvp nø tv́ngshaq dvshà mvhøt vtvng angni í lúnge. Yalùng nø Yeremia kàru 30 tot 7 ciq taq shø̀ nò dø tiqdvchá yakú rvp dvshà mvhøt we angni vl lúnge. Wa lùng dvhøm daqò lùng svng wàe. Wa kvm we tiq mvdò vle. Vrá vkàng Yesuí Mati kàru 24 tot 16 ciq kèní 18 ciq taq wa dø rvgaq vlpv́ngshì ni kèní kadvgvp gø mvbong dvr we dvshà mvhøt vtvng tuq ràe wa lùng nø yarvtø̀ svng wa we íe wa nø pø̄nò we tiq mvdò vle. Ya mvdòí pø̄nò we nø vkàng Yesu nø rvgaq tø̀m svng svngzàcè kaq chv́ng nvng dì daqì dvgvp chv́ng chotchv́ng we bv̀nlì mvwàlv́m Sataní vgá mò lùng gø vgám mvngut yà ngò. Wedø í rvt nø tv́n dvgá nì vkàng Yesu 1000 nøng koqkvm washì daq we svng gø vgámlv́m gvzá dvzaqshì lúnge. Wedvgvp í lúnge dvshà mvhøt vtvng we angni í í lúnge. Yalùng dang dvta nò we shø̀ngran kà íe wa nø pø̄nòe. Vrá vbì mvdò wa mvdò í pø̄nò we mø̀íni yà ngò we nø Bóngvm kàru 14 tot 8 ciq taq Faro nøt zaq lú ngì nø Israel dvcìcèrì svng tìnong mvshe yv́ng høq yeratnà wa we mvshǿl svng dvdv̀m rǿn dvzv́r we mvshǿl íe. Angcè lvngà shvdv̀ng shøq bǿà we svmaré mè svng vrèlv́m yér bǿà wa lùng nø yalùng svng dvdv̀m rǿn dvzv́r we mvshǿl íe. Wa nø svng tiqmaqí dvda mòe. Svmaré nø Israel dvcì nvng shvngø̀mré svng shvbúnge wa kà taq nø mvdò vrv̀m vráe. Iwe gùrhǿm kàrì nvng dvgá shànshér kàru buk taq shø̀ nò we kàrì nvng shèbúng lú ngò kvt kèní nø svmaré nø shvngø̀mré svng shvbúnge. Svmaré mè svng vrèlv́m yérò we bø̀rèn go nø rvgaq tø̀m shvngø̀mré shvzǿng yà ngà ní kèní vkàng Yesu vrá lashì daq yv́ng høq shvngø̀mré svng vréshì lúng we Satan svng shvbú ngò dø mvngàí nø yv̀ngòe nvmchvng rìe. Jø̀ngjǿng ni nvmlat ngàí shø̀n bǿngà dø tiqdvchá dvtán kàru vrú yà ngà we mvtu mvdø̀ng nø kv́mnøt tvrà rvt vrèò we shvngø̀mré svng Kristu rvcv́ng cèrì svng nònggùn dvkv́nglv́m nøt shvlø̀mlv́m vrú yà ngà buk íe. Wervt nø vzv̀ng shø̀n bǿngà dø tiqdvchá dvtán kàru angciqrì nø 403 ciq vl we taqkèní 278 ciq nø kagvp angli kàru bukrì kèní gø Yoda vsvngrìí vrú yà ngà we kàru tété nø Enok kàru taqkèní gø lùò nø rvcv́ng cèrì kaq nøt shvlø̀mlv́m nònggùn dvkv́nglv́m kagvp angli bàn taq Gvray Gvsvngí Israel dvcìrì svng kadødø dvbvng yà ngà lùng taqkèní nònggùn dvkv́nglv́m dvpvt tété nø kagvp angli kàru buk taqkèní lùò kàrì vbáe. Tiqkà nø tiqkà dvcá nò we nø màvl nìgø wedø tékaq nø kagvp angli taqò kàrì taqkèní lùò we mvshǿlrì tékaq luqe. Dvtan kàru taq vrúò we kà angshv́rrì dvtan kàru taqò kà mvdø̀ng nø 125 ciq wa v̄le. 278 ciq nø rvcv́ng cèrì kaq kv́m vsvngrì kaq nònggùn dvkv́nglv́m kagvp angli taqkèní lùò we kàrì té vbáe wa lùng nøngmaq mvsøngshì ràe. Vkàng Yesuí Yohan svng dvta nò we shø̀ngran taq vrèò we rvcv́ng cèrì kaq kv́mnøt nònggùn dvkv́nglv́m dvpvt vzv̀ng gvray gvsvngí kadø dø dvbvng yà ngà tvrà kàgvp anglí kàru taq vrú yà ngà rì taqkèní dvshat yà ngà rvt nø, kàgvp anglí kàru taqò kàrì gvzá gvzà lvng yà ngà lùng íe wa nø dvdvmshìe. Akvt nø 14 ciq røng dakngòe. 14 ciq, svmaré mè nø vbø̀ go mørdv̀ng kèní vtshì nø ang dvpvt dvgǿshaq v́láò we zǿmwàng yv́ng ang svng tiq rvtø̀ vní rvtø̀ nvng tiqka dvkòmlv́m yv́ng svng vlang lónlv́m dvpvt làngdø̀ng mè cher vní gø̀m ang svng zíòe wae. Mvshǿl yaciq dang pǿ nò we gø màbung we mvmé v̄le. Vsvng tiqmaqí pǿ nò we nø yalùng nø AD 66 nǿng taq shvngø̀mré svng Kristu rvcv́ng cèrì svng Yoda svng rìí mvtø̀shí vrè lú ngà dvgvp rvcv́ng cèrì nø Vkàng Yesuí Màtí kàru 24 tot 16 ciq kèní 18 ciq taq wa dø dvshà mvhøt vtvng angni tuq ràe. Wervt nø Yoda rvgaq vl rì nø shìgùng svng laq atshì. Chø̀m rvgòng mvdv̀m vl gø gø ang dvrè lúshì nvng laq mvlashì. Rvmá hang taq vl rì gø ang dvrè lúshì nvng chø̀m svng laq mvlo. Wa Vkàng Yesuí vgv́m dvtu yà ngà kà svng càncà nò nø rvcv́ng cèrì nø Yerusalem kèní shvngø̀mré svng vrè lú ngà kvt nø Yoda mung shvngbe svng gø Samari mung svng gø atshì yà ngì. Dvzv́r kàru 7 tot kèní 8 tot taq dvta nò dø tiqdvchá Stephan svng shvt bǿà yv́ng kèní tété Kristu rvcv́ng cèrì kaq svng Yoda svng rì nø vréshì lú ngì rvt nø rvcv́ng cèrì tiqmaq nø Galili tø̀nong tvnù ni nv̀msv̀rpà Dekapoli tǿò we rvgaq taq vl we pèlà wamà svng høq vtshì nø we rvgaq mashì yà ngì. Yalùng svng tvnuò we mvshv́lpvra kà íe wa nø vsvng tiqmaqí dvda mòe. Vrá tiqmaqí dvda mò we nø AD 68 nǿng taq Roma vsvng rìí Yoda mung svng cèlwà vtnà nø, 70 nǿng taq Yerusalem vtong høq wáng vtnà kvt Yoda vsvng rì tiqmaq nø AD 68 nǿng taq nø rvcv́ng cèrì vtshì yà ngì nø tiqdvchá pèlà tǿò we rvgaq høq wedø vtshì yà ngì. Yalùng svng tvnuò we mvshv́lpvra kà íe wa nø gø pø̄ nòe. Ang dvpvt dvgǿaò we zǿmwàng yv́ng svng wa kà nø yalùng svng tvnuò kà íe wa nø vsvng tiqmaqí pø̄ nòe. Ang dvpvt dvgǿshaq v́láò we zǿmwàng svng wedø vlanglv́m dvpvt ang cher vní gø̀m zíòe wa kà nø bóngv́m kàru 19 tot 4 ciq taq ngàí Ejip vsvng rì kaq wàng bǿngà rì nvng vrá ngàí namaq svng tvmø̀ làngdø̀ng mèí ang cher mvdv̀m ríò dø ni ríì nø ngà vdè dvpvt vgòng vtshà we svng namaqí èshánønge wa yàng kà svng gø dvdv̀mrǿn dvzv́r we kà íe. Yalùng nø tóshø̀n bǿngà dø tiqdvchá dvtan kàru vrúò we mvtú mvdø̀ng nø kv́mnøt rvt vrèò rì svng kv́mnøt nònggùn dvkv́nglv́m nøt shvlø̀mlv́m wedø vrú yà ngà buq í rvt nø tóshø̀n bǿshà dø kagvp anglí taq vrú yà ngà kàrì kadø Israel dvcì bashà rì svng gvrayí dvbvng yà ngà tvrà rì svng dvdvm rǿn dvzv́r weí kv́mnøt nònggùn dvkv́nglv́m vrú yà ngà we í rvt nø yalùng dang gø dvdvm rǿn dvzv́r we Israel dvcì cèrì svng Egypt múng kèní vshuq wáshì we Egypt múng kèní Kanan múng svng vgòng atnà we mvshǿl svng gø tuq we mvshǿl í dø yv̀ngshìe nvmvchvng rìe. Vrá vsvng tiqmaqí pø̄nò we nø yalùng nø dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng vdùng taq Yoda vsvngrì kaq gvrayí Petra tø̄ò we lúngsòng vdv̀ng wamà svng vtshì dvzv́r lú ngò lùng svng wa we íe. Wa pø̄nò we kà gø v̄le. Petra wa tø̄ò lùng nø akvt ni Yordan múng nvmløp pà, tìni tot nvmløp pà yv̀ng vl we wamà tiq lùng í yàngì. Darì dvgvp nø Edom vsvngrì vl yàngì we rvgaq íe. Í we akvt nø Yordan múng taq vbá mì. Weyv́ng wamà tiq lùng nø lúngsòng í we tiqzàng rvng yàngà we wamà. Kalap kèní gø cèl dí màshvla dø rvng yàngà we wamà tiq lùng vl we. Wezàng mèpvng nø wezàng svng vtshì dvzv́r lú ngò lùng svng wae. Dvgǿshaq vl we zǿmwàng wa lùng nø welùng Petra svng wa we íe wa nø vsvng tiqmaqí wedø pø̄nòe. Yaciq taq àng svng nø tiq rvtø̀, vní rvtø̀ nvng tiqka wa kà nø vchuq ciq taq 1260 ni døp wa kàò dvchá í dvng wae. Yakà nø Daniel kàru 7 tot 25 ciq taq shànshér rì svng nø tiq rvtø̀, vní rvtø̀ nvng tiqka àng wur svng tvlē lú ngòe. Wa kà nvng vbúng we kà íe. Àng wur svng wa we nø Yoda vsvngrì kaq svng ngv̀nshà wáshì pè svng tvlē lú ngòe. Wa kà svng wa we íe. Yalùng nø BC 175 nøng kèní 163 nøng ìdung taq Helini koqkvm Antiochus Epiphanes wa pè í Yoda vsvngrì kaq svng wa yà ngà we bv̀nlì svng gø tvnúò kà íe wa svng tiqmaqí pø̄nòe. Yapè Antiochus nø nvmlat nø Yoda vsvngrì kaq svng gvray kaq angwà dø noq lónshì we lónkang zíò dangí mèpvng ang shøt lengshì nø Yoda vsvngrì kaq svng mvtø̀shì vshø̀m nøng rvzè vrè yà ngà. Yalùng svng tvnúò kà íe wa nø vsvng tiqmaqí dvdvmòe. Yoda svng noqshì we gvray kaq svng noqlv́m vkang lùng, lónkang lùng yuk dingàò taq sórí Yoda vsvngrì svng gvzá vrè yà ngà vsvng yapè í. Wervt nø ang nø Antiochus Epiphanes wa tø̄ò pè í we Yoda vsvngrì nø Epimanes wa nø tø̄ yà ngà. Epimanes wa kà nø ang dèdvrù wa kà íe. Wedø Epiphanes wa kà nø bø̀ng shvlá í we ang dèdvrù wa bø̀ng svng leng yà ngà høq Yoda vsvngrì svng gvzá mvtø̀shì vrè yà ngà pè íe. Angí kadø wàò ma wa nìnø Yoda vsvngrìò nóngpà shvrong rà taq nø Helini pvrà Zeus tø̄ò we muqlàng dvmø̀ svng waqshà shvrongò we í vcaqò nø shvrongshu vgō pè Onias tø̄shì we shvrongshu pè svng gvsòng shishvt yà ngà. Weyv́ng kèní Yoda vsvngrìí Helini koqkvm Epiphanes svng po vtù lú ngà nø shvnglot mvzàn dvbong yà ngà. Mekkabi mvzàn wa we nø weyv́ng kèní bong yà ngì nø wedvgvp nø yapè Antiochus Epiphanes í nø Yoda vsvngrì kaq mvtø̀shì vrèò nø shvnip shvnvl yà ngà. Yalùng svng tvnúò we shø̀ngran kà íe wa nø gø vsvng tiqmaqí shø̀nòe. Iwe Daniel kàru, Dvtan kàru taq tiq rvtø̀ vní rvtø̀ nvng tiqka wakà, 1260 nì døp wakà, wekvt nø 42 shvlá wakà, yashø̀m kà nø ang rvtø̀ ìdúng tiqlùng svng tvnúò we kà íe. 1260 nì nvng 42 shvlá, wekvt nø tiq rvtø̀ wa we nø tiq nǿng svng wae, vní rvtø̀ wa we nø vní nǿng svng wae, tiqka nø tiq nǿng tiqka wakà. Wervt nø yashø̀m kà shvngbe nø vshø̀m nǿng nvng tiqka svng tvnúò kà í dø vshv́m rvt nø vsvng tiqmaqí yalùng nø dvshà mvhøt vtv́ng lv̀ngdø̀m wál vshø̀m nǿng nvng tiqka vdùng taq bø̀nlv́m rì dang shø̀nò we íe wa nø wedø pø̄nòe. Iwe shvngbe yayv́ng shø̀nò kà Daniel kàru nvng Dvtan kàru taq shø̀nò we kàrì shvngbe svng tètøpmò nø shèbúng lú ngò kvt nø bø̀n we tvràrì svng gø èyv̀ng lú ngò kvt nø yalùng nø cón mvsháshì we angni cónlv́m vgvt vdvt màvl we angni rvtø̀ svng tvnúò we kà mv̀ng í dvngàí nø yv̀ngòe. Yalùng nø rvgaq tø̀m shvngø̀mré shvzǿng yà ngà ní kèní Vkàng Yesu vrá vtv́ng daq ní høq shvngø̀mré svng Sataní vrè lú ngò lùng dang tvtanò we shø̀ngrán mv̀ng í dvngàí nø yv̀ngòe nvmchvng rìe. Akvt nø 15 ciq kèní 16 ciq røng dakngòe. Wekvt bø̀rèn goí svmaré mè svng tìtø̀ng weí lv́ngkè dvzv́rlv́m rvt ang nunggøp kèní tì nø rvmè dø svmaré mè mèpvng shòròe. Wedø ínìgø rvgaqí nø svmaré mè svng dvbvnglv́m rvgaq nunggøp áshì weí bø̀rèn go nunggøp kèní shòrò we rvmè welùng svng aq dang bǿà wae. Yayv́ng svmaré svng tìtø̀ng weí lv́ngkè dvzv́rlv́m wakà nø vsvng tiqmaqí dvdamò we nø Bóngv́m kàru 1 tot 22 ciq taq wa dø Faro koká mí Israel dvcì lvngàré shvdv̀ng í dv́ngte svng nø shøq daqò gø vrv̀m nø Nil rvmè svng ègurnøng wa ya vl yà ngà kà svng gø dvdv̀m røn dvzvr we kà íe wa vsvng tiqmaqí dvdamòe. Jø̀ngjǿng íe toshø̀n bǿshà dø Dvtan kàru nø kv́mnøt taq vrèò rì svng nònggùn dvkv́nglv́m nøt shvlø̀mlv́m vrú yà ngà kà í rvt nø Gvrayí kadø Israel dvcìrì svng dvbvng yà ngà, Israel dvcìcèrì svng dvbvng yà ngà kà svng dvdv̀m røn dvzvr weí kv́mnøt taq kv́mnøt dvtǿnglv́m vrèò rì svng kv́mnøt dvkv́nglv́m dvpvt wedø vrú yà ngà we shø̀ngrán kà í rvt nø shvngbe nø mvshv́l pvrá kà í vrú yà ngà rvt nø yalùng dang mvshv́l pvrá gø í má màshá. Israel dvcìcèrì svng yadø wà yà ngà dø tiqdvchá shvngø̀mrérì svng gø wedø nà rè we ínìgø Israel dvcìcèrì nø vshuq wàng kèní shvlot yà ngà pà dø tiqnì nø Gvrayí shèlot daqì lùng svng vlǿmshìlv́m dvpvt gø tvtanò we shø̀ngrán í dø í dø shvme. Vrá tiqlùng nø Shvgòn Zàywà 18 tot 4 ciq taq vrèlv́m lùng nø tìtǿng tìmòí vpuq kera lùng svng shvbú ngò rvt nø Sataní rvcv́ng cèrì svng vrèò lùng nø wedø tìtø̀ng tìmóí vpuq kera pà dø dvtanò we shø̀ngrán kà í dvshvme. Bø̀rèn goí svmaré mè svng lv́ng kèdvzv́rlv́m ang nunggøp kèní shòrò we rvmè dø shòrò we tì lùng nø mvgv́m màshvla lùng svng shvbú ngò we í rvt nø darì Israel dvcì cèrì Egypt múng kèní bv̀n ráì we tvrà taq Moshi nvng Arun ní svng vtù we Kora rvpcè, Ditan rvpcè, Abi rvpcè kaq svng rvgaq nònggøp áshì nø angmaq tiqrvp shvngbe gø angmaq vdá we dvrèrì shvngbe rì gø rvgaq nònggøp áshì lú ngì weí naq bøa angmaq naq vkiq taq sórí zùpv̀ng rám svng wedø vjá mì wa nø Dvcì rǿ kàru 16 tot 30 ciq kèní 33 ciq taq shø̀n yà ngà kà svng gø dvdv̀m rǿn dvzv́re. Wervt nø mvgv́m lùng svng mvgv́m we bv̀nlì wàò lùng svng nø Gvray Gvsvng í kà ngé daqò lùng tvtanò we shø̀ngrán gø í vdùe wa nø mùngkà svrarì tiqmaqí wedø dvdamòe. Rvgaqí nø svmaré mè svng dvbvnglv́m rvgaq nònggøp áshì weí bø̀rèn go nònggøp kèní shòrò we rvmè we lùng svng aqdang bøa wa kà vrá tiq lùng dvdvmlv́m nø Egypt vsvng rìí Israel dvcì cèrì svng shvgǿ rvtnà dvgvp tìnúng ngéò nø Israel dvcì cèrì kupà svng pà mvrá shvlot yà ngà lùng svng gø dvdv̀m rǿn dvzv́r we shø̀ngrán kà í dø shvme. Israel dvcì cèrì svng shvgǿ rò nø Paro nvng angcè cèrìí tìnúng yv́ng høq wedø yé rvtnà dvgvp tìnúng mvdv̀m Moshi ang dvràng hà ngò weí tìnúng we lùng nø táká ngéò nø Israel dvcì cèrì nø pà mvrá kupà svng léshì lón yà ngà ang svng yé rvtnà we Paro nvng cèl cèrì nø tì taq vløp nø shì yà ngí wa shø̀ nø we kà svng gø dvdv̀m rǿn dvzv́r we kv́mnøt nònggùn tvkv́ng we kà yadang kèní gø nøngmaq nònggùn lúshìlv́m dvshat we kà í dø shvme. Nvmvchvng rìe. Akvt nø 7 ciq lv̀ngdø̀m ciq røng dakngòe. Wervt bø̀rèn go nø svmaré mè svng shvmná sor lú ngì nø ngv́mshì we angcǿ angcèrì Gvray tvkv́mkà svng cv̄n døngá mì nø Yesu dvpvt shvkse wáshì lùng svng mvnvtshì rìó vshvtlv́m bongá mì. Bø̀rèn go nø nvmuk dvrá tìrèn rám zíshèl tø̀m vrepme wa yakà nø bø̀rèn go nø shvmná shvrishìe. Shvmná vsor weí wedø Gvray angcǿ angcèrì Gvray tvkv́mkà svng cv̄n døngá mì rì nvng Yesu dvpvt shvkse wáshì lùng svng mvnvtshì rìó shvtlv́m bongá mì wa lùng nø Satan nø Gvray Gvsvng kaq svng tvlé teqshì gø mvlónò. Gvray zìdv́ng svng hángshì gø mvlón lú ngà kvt nø vtv́ngshaq shvmná shvrishì nø Gvray svng gø cèl wá mvdáng bǿà kvt nø ang rvcv́ng cèrì lap svng ang shvmná rí lùng ang shvmná vsor lùng nø shvyuqshì nø rvcv́ng cèrì kaq wedø vréshì we dvtanò we shø̀ngrán kà íe. Gvray kaq nø kadø ínìgø angí dángkelv́m tvrà màvl rvt nø ang rvcv́ngcè kaq svng ang shvmná vsor lùng rá shvyuqò nø wedø vrèò we wedø vl ráì we íe. Yalùng nø rvgaq tø̀m shvngø̀mré shvzǿng yà ngà ní kèní Vkàng Yesu vrá láshì daq høqshaq ni Satan nø rvcv́ng cèrì svng vréshì we nø Gvray kaq dvjon mvlónò. Gvray nvng tiqdvchá shvréngshì gø mvlónò rvt shvmná shvrishì lùng nø rvcv́ng cèrì svng kv́m vsvng rì kaq svng shvyuqò yv́ng kèní wedø bø̀n ráì we íe. Vsvng mvme nø Satan svng nø Yesu koqkv́m 1000 nǿng wáshì daq kvt wa dùng lú ngòe, wa kv́m we vl we ínìgø vzv̀ng dvtán bǿshà dø tiqdvchá Vkàng Yesu Gvray Gvsvng bv̀nlì wá pv́ngshì nø Gvray mungdv̀n tvrà dvshv́ng pà ngò. dvgvp kèní ní Satan nø dvjáò we dang shø̀n bǿshà dø tiqdvchá Satan svng dù ngò we nø weyv́ng kèní pv́ngshì yà ngì lùng dvta nòe. Vzv̀ng shø̀n bǿshà dø Luka kàru 10 tot 18 ciq taq wa dø Vkàng Yesuí ang coqcv́ncè 70 gǿ Gvray mungdv̀n mùngkà dvshvnglv́m dvzv́r bǿà rì vtv́ng ráì kvt Vkàng Yesuí shø̀n yà ngà kà nø Satan nø muqcǿn sòngmè lap dø muqlàng taq lap kèní vjā we svng ngàí yv̀ngòe. Wa shø̀n yà ngà kà dø tiqdvchá Vkàng Yesu Gvray mungdv̀n bv̀nlì wa pv́ngshì yv́ng kèní Satan nø dvjáò nø dùng yà ngà lùng íe. Inìnø Satan nø dùng bǿà lvwà nì pàwálv́m Satan nø wedv́ngte akvt gø Satan bv̀nlì v̄le ma wa nìnø Satan nø dù ngò lùng nø ang nònggùn svng shvjat nò lùng íe. Wervt nø Satan nø dèní lá nø ang wá mvyǿ dv́ngte wá mvlò nò. Wervt nø Sataní nø vsvng mvnoqshìlv́m vgám gø mvlò nò. Dvbù shv̀ngkà mùnggàng køp svng dvshá ngì lùng svng gø vgám mvlò nò. Welùng nø Satan svng shvjat nò rvt íe. Shvjat nò we ínìgø tiqshvlè taq Satan nø wedø vréshì we vl we nø yalùng rvt íe. Wervt nø Satan rvcv́ngcèrì kaq svng vréshì we nø nøngmaq rvgaq tø̀m mv-vl í dv́ngte taq í lùnge wa lùng nøngmaq kaq vgám dvtu lùng íe. Wervt nø yadang nøngmaq dvdvm vshat nø dvshàlv́m shvngø̀mré svng vrè we bong, shvngø̀mré svng vrè we bong ra dvgvp gø yalùng kaq dvdvm nø Gvray kaq nøt vdønshìlv́m, Gvray kaq nøt caqshìlv́m, Gvray kaq vjú røt kàí Gvray nvng nvn vzø̀mlv́m nøngmaqí mànálv́m íe. Yalùng dang dvshat we dvtan kà íe. Lv̀ngdø̀m yø bø̀rèn go nø nvmuk dvrá tìrèn ram zíshèl tø̀mø rèpme wa yø nø 1901 nøng taq leng yà ngà we American Standard Version taq nø 13 tot nvmlat ciq yv̀ng dvba yà ngà. Iwe bø̀rèn dangceng kà vrú vtot nø 12 tot í rvt nø ya tot taq dvba ràe wa dvda mò rvt nø angshv́r leng bǿà we shànshér kàru í dv́ngte taq, shànshér kàru bukrì í dv́ngte taq nø 12 tot lv̀ngdø̀m ciq yv̀ng yadø dvba vtnà we íe. Pàwálv́m wedø íe ma wa nìnø darì dvgvp nø shànshér kàru nø ang tot vwa lò we gø mv-vl yv̀ng, ang ciq vwa lò we gø mv-vl yv̀ng, mèpv́ng bàn taq vwa laq nà we í rvt nø wedø katot kaciq í lùng nø mvsháshì mèpv́ng mvrel cèrì rvwv̄n yà ngà dø akvt nø nøngmaqí lvngvtshà lùng íe. Nvmvchv̀ng rìe. Dèní nø dvtan kàru 12 tot lv̀ngdø̀m ciq cv́nshàì lùng í dvtø̄m bǿshà lùng íe. Vrá mèpvng zv̀n dvtot rá dvtan kàru 13 tot svng cv́nshìlv́m wàí dèní nø yàyv́ng kèní na rìe. Shvngbe svng pà mvràe.